Hana vasekhulenaka hina nyeena lima enali Jesule phe enali yona fariseo masan judío masane buena Jesule tulina opani yona enambasi. Iñena mena pikumi ero pigena mena bami ani be ni yona ena enambasi. Ena ero pani bere ni que Jesús ikiolimera opani bue penane. Cien oveja pu yuhugo oveja de drawa knya ng do pai kuling opai gu kumi. Ing 99 oveja le enambali campo gaspi de digrama ng kumi. Oveja le boscague duhari kumi. Ingene boscague muskumbiri kumi. Ero pigi ingene ingveska kuapeo inge yaviga in duhawa kumi. Ain duhaha inge polo ani na inge skaudenasio ngamene kumi. Yo oveja de boscabu ero pinan yemena muskumbiri ke aninge kumi inge nane. Oveja de diglinge buscatiro dos patallos jenine inge buhaveri kwani prego to knyana ngwamu polani na bulinga muskumbirima kahina punyeno ibaje pu ani pepirima ngwamu polani na muskumbiri bama 10 ni yeruseri wa pagali sere pago juhsa de kendo bibokuri go mua pepik opa igo como igo siago de siago wono ama pego como irisere buscauge du como irisere buscatua iguas cabrena na si pego como eropina jemena muskumbiri ke aningo como igo de allá ni ya mane muawan gol to kungwa ya nanjwa pu bulinga muskumbiri na koma Jesús ga ikori mena bere puda bugi phona phenani yona de ya ge pu phani pu phagre a u musini ra pu jile mu obuli re jile obpuru muke ani pu ingu phagre ingero pani khena phag phena gere ta ingu phona ne gere pu ingu palale bahamen ninga pu de ya ge pu ingu jani phere rai jwalo ge gahije bage wa awa pu ero ha inge ya ni ruri siripeo kapu inge siripeo la puru irije bare ne bali mali nenga yoro ero pige wa boapu. Ero pige irije ba mahmo menine amapu inge mo menine boskagu inge pu yesa kolega kupu inge ne ero pige inge yesa reho enam bali re badia li pingesa inge ro pa badia kerekta ero mahana inge ne bali re obiriona. Ero pingene ro ngunyani ali yoro pale. Je pagile mo me kolena pu pagali bali o pakoma. Ena bade ali sa pagali anika. Ena walani ni subu je pu on ali nge wa buagiya. Do pananga je pagi polo duhagura. Je pagi polo e ha on paningura ingene. A u ngwa mune nyeno yabu musana nyeno yaka. Nyenga na ero pigi mumanga die do pa yambita jile pale. Mune mo me kolena do patanya ke yule aningura je pagura ani pepi pu inge. Ero pani pepi gu wa ananga ha inge pagi polo ge duhawa pu. Ero ge inge hadi ge inge duhari inge pagi pu inge ne joaro ge inge mangene ya masipu. Inge ro paira knya nge mangene mohomono ya pu. Mohomono ya nge inge opambo katini pabua inge waje pone mi pu inge pagi inge mangene. A u ngwa mune nyeno ya bu musana nyeno ya ka. Nyenga na je ero pigi mu mange dia ye dopa yambi tajire pale ani pu inge pagire. Inge ro pani ku pekere gita inge pagi pu mo me kolena si upu. Joharo wani ne suliro le aingani ke. Ero pina je mangene sake sanya tua inge mohotoni sane berole sa inge kubuli sapatule sake satu adik wekile maheke bokseno ina eje mange sinini gu dopa wa ami ero pawa kere gita dopa re hokalimi inge dedere de gu dopa ni digre dopa gere bokabu. Ero pina bosene ina ani pe inge phag inge ro phani ra pule bosene nenga nyona ina irisuburi inge tinge pu phoi gani pu phoi gani dige duhari ge bi phoro era ge enam bayari re pe pu inge pe ge jugu mo me khole ge si be inge ne sane pi pu inge do phai ina bayana yari ani pe inge mo me khole ge mu phag ma nge duharami inge wa nge duhara ke mu phag dik ge we kile me dolami ani ge li pu mo me khole ge inge ro phani bere ke inge tinge pu buri nge gwa ge bi ge ni habiri pu. Inge nyahari biri knya nge phag biriri nyahari kyani thuraro siuri pu mangene pekhe au ju joali bohe mo me khole ge dopata thamurabu ero pige mu doleri re ne thale nga biri munabu je mu ne mo me khole khu ne obirabu mu ne juhugu wai bugre oba mu jere je mena mahana mena je bose nei khu ero pige mu mang pu nyena no mena mu jare isiri phodi gani mi inge bi ige inge duhara khu dik wekre me habu mu inge babule ani pu inge tinge inge phagre mange mu je mena ni phere. Liana, Eropiro Muya de Tana, Mumpagumang Pusin Indigo Pata Wami Manina, Eroping do Pagere Hokariganimi, Ingero Pawala Pulu do Pagere in Bokabu, Eropiro Ingu Haraku Mani Bosena Mukumbirikua, and Pu Ingu Mangana.